welcome back to my YouTube channel. Jadi kalian bakalan konsol squishy paper lagi. Oke guys, tapi ini di dalam ya. Sebelum mulai ke videonya, jangan lupa like video ini, comment, share, dan subscribe. Ayo guys, ini aku udah nyampe di homesale-nya. Ini homesale-nya, homesale squishy paper squeeze flower. Boleh ngevlog, squishy boleh dipencet. Jangan lupa subscribe IG ini, Zahira Unicorn, SJT Shiva Unicorn Channel, BFF YouTube Channel. Selamat berbelanja. Ayo guys, kita langsung berbelanja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat datang di homesale squishy kami. Iya, apakah benar di sini homesale ya? Benar? Squishy-nya boleh dipencet. Boleh. Oke, tas belanjanya, shopping bag-nya di situ. Ini bagian mana aja ya? Tolong dijelasin. Oke. Harga-harganya juga ya. Mini harganya 5.000. Medium harganya 15.000. Dan jumbo harganya 25.000. Oh ya Mbak, di situ kasirnya ya. Oke, di situ kasirnya. Oke, Mbak, ini saya boleh nitip kartunya. Jauh. Oh iya Mbak, nitip ini sama yang dia aja ya. Mbak, ini saya titip ya. Hai Mbak, guys, mau yang besar atau yang kecil? yang besar aja. Saya pengen buruk. Nora. Oke guys, ini mini 5.000. Ada Tokyo Bagel. Ini aku mau ya guys. Terus ada Squishy Friend. Ini aku nggak mau. Ada Squishy Pizza. Dua ini aku mau deh, karena stok baru ya kata Mbak. Ada Squishy Sandwich. Ini aku mau. Ini yang tadi ya, yang friend. Ada squishy egg baru. Ini aku mau. Ada squishy french fries. Ini aku mau ya guys. Squishy telur lagi. Ini 3. Ini aku mau aja deh. 3 ini aku sisain di sini. Ayo kita ke medium. Ada Shoki BT21, bener gak sih? Ya BT21. Aku mau dong pastinya. Ada squishy ini BFF. Ini aku enggak. BFF lagi enggak. Ini ada ini stok baru. Ini aku mau. Ini ada squishy sandwich yang mother tadi kan, soalnya ada ya squishy sandwich. Ada squishy panda. Kayaknya aku mau squishy ini. Tolong, ini aku mau. Yang ini udah crack guys. Kayaknya aku nggak mau. Ayo guys, kita ke jumbo. Ini harganya 25.000 ya guys. Ini kita kasih. Kita mulai dari Doraemon. Ada Doraemon. Aku mau. Ada Cimi BT21. Enggak ada tulisan BT21, tapi ya udahlah. Yang penting ini Cimi. Cuman bajunya beda. Enggak apa-apa. Ada Princess Rapunzel. Ini aku mau. Ada Happy Valentine. Mau. Terus ada Squishy Hello Kitty. Nih. Nah, ini aku nggak mau ya. Oke guys, ini aku belanja segini aja. Ayo guys. Oh ya guys, sorry ya kalau ada banyak berisik suara keluarga aku ya guys. Aku mohon maaf banyak suara gitu. Ayo guys, kita ke kasir. Ini Mbak, saya udah belanja. Tolong ditetapkan kartunya. Ini. Oke guys, aku minta maaf banget ya. Keluarga aku lagi main PS GTA 5. Jadi mohon maaf kalau banyak suara berisik gitu. Oh iya Mbak, ini bonekanya dijual nggak Mbak? Dijual. Dijual. Harganya berapa Itu Mbak? diskon ya Mbak. Itu diskon Mbak. Harganya itu sebenarnya harganya 200. Namun dikurangi 50. Oh ya udah deh, saya mau beli aja Mbak. Daripada di diskon, mendingan saya beli kan. Iya. Ya udah, ini aku mau beli pakai shopping gitu lagi guys. Oke Mbak, biru-biru sama ini.
25. Tambah 25. Kita masih nunggu, guys. Ini namanya Mbak siapa? Mbak Salsa. Atau Yang dipanggil ini? Caca Medina. Ini? Mbak Zahira. Oh. Nah guys, yang lagi megangin itu namanya Rija. Rija bukan sih? Iya bener kan? Aku lupa ingat namanya. Namanya ini. Guys, ada squishy Cimi. Ini lucu banget, Cimi BT21. Bajunya beda. Iya, cuman bajunya beda. Harusnya kan kuning bajunya, tapi ya udahlah, nggak apa-apa ya. Sayang kalau nggak beli. BT21 loh, lagi rare. Oke. 15 tambah 15 tambah. Mbak Medinanya bantuin, padahal kasirnya Mbak Zahira. Mbak Medinanya bantuin ngitung. Squishy-nya guys. Ini ada Shoki. Ini ada squishy Shoki, ada squishy Shoki. BT21. Ini warnanya bagus dan cocok banget ya. Oke. Ini ada squishy apa? Aku nggak tahu. Tapi ini lucu dan ini slow guys. Ini slow ya. Guys, ini berpasangan guys squishy-nya. Ini yang belum digoreng, jadi kayak masih egg telur dari ayam. Nih. Ini yang udah digoreng guys. Tuh, yang udah digoreng. Squishy-nya berpasangan. 150 lah. Iya, 150. Terus ada squishy Tokyo Bagel. Ini juga rare ya guys. Oh iya Mbak, Squishy jadinya Tokyo 465 ya. 465 guys katanya. Oh iya, ditambah 5.000 ya. Ini shopping bag ya. Shopping bagnya 1 apa 2? 2. Berarti 10.000. Jadi 475 ya. Oke, 475 guys. Semoga aja cukup ya. Pakai pin ya, Pakai pin apa nomor telepon? pakai pin aja. Oke. Ini Mbak, saya kirim ya. Oke. Ke sini ya. Oke. Ini kita tokonya lagi diskon, jadinya kita kurangin. 380 jadinya. Oke, 380. Kartu kredit. Kartu ATM saya. Kasih. Hai guys, kita pulang. Selamat. Kembali lagi. Balik dadah. Mbak, yang lucu. Hai guys. Halo. Oke guys, aku udah di rumah. Oke, thanks for watching. Jangan lupa like video ini, comment, share, dan subscribe.